N ta pui, baka nha pidi N ten ki ta pui, baka nha pidi N ten ki ta pui, puxa rabu pa riba N sa ta pui, puxa rabu pa riba N sa ta pui, sa ta pui, N sa ta pui, N ka tene 90 N ta pui, N ka tene cash N sa ta pui. É modi go, trankuilu? Ago, skontra. Mister Botas. Oh no. Ora viva pessoal, mo ki nhor sta pa la nhos ser ben-vindu hoje na el ar nu tene Mister Botas, homi ki perde xinelu y pa kel ki parse na ka parse, ou sta pe na txon mo. Pé na txon sen mo. Tinda ka ben. Tinda xinelu ka parse? Tinda ka parse propi. Bon, bo ki inda ka obi es múzika, múzika ki sa ta faze txeu susésu na YouTube, sa ten, sa ten txeu partilha, fika ku nos, nu ben konxe autor di es tema y ben ntende kuzê y modi ki el ta pensa y modi ki surji kel tema y kuzê ki sta pa ben. Nha xinelu dja ba na txê Nha xinelu dja ba na txê, dja ba na txê Nha xinelu dja ba na txê Sa pé na txon sta diskansadu Eh, ma sta fobadu. Bon pessoal, sima nhos odja hoje nu sta li ku Mister Botas, Mister Botas, kel nomi li dija, pamodi es nomi li? Mister Botas, Mister Botas é kel rapasinhu li, rapasinhu umildi, fixi, rei di bon, amigu di tudu algen. Desdi janta flou Botas. Bota é nomi ki N poi nha kabesa desdi kantu ki N infrenta primeru anu di jardin. Desdi kantu ki N bai jardin asi, senpri na jardin si, ta fladu ma ki bu nomi, mi senpri N obi, fla ma N txoma Bota, Bota, pamodi undi ki N ta baba senpri nha sapatu kel ki ta txiga kanela ki N ta poi na pe. So kes sapatu ki N ta fla Timberland. Ami senpri undi ki N ta bai si ku nha Timberland na pe. Logu N ta pasa pa skola i nomi ba ta strila, bota, bota, bota. Dipôs asi ba ta ivolui, ivolui. Ami gosi bu ta panha zona bu ta perguntadu pa nha nomi, bu ka ta sabe. Ma bu ta pergunta pa bota, bu ta dadu informason. Nton gosi bu pergunta ô pa botas ô pa xinelu, ô nau? Ya, gosi bu ta fla undi xinelu ya sabe di kenha, ya sabe di mimi. Ya. Es tema Nha xinelu dja bai na txê. É un stória ki kontise rialmenti ô é un fikson? Ya, é real, real. Real. Sima nu sabe, ka mutu txuba mas axu ki kel primeru txuba ki ben es anu li ma foi un poku forti, ma da pa bai tanbe ki danu bon azar tanbe. Bon azar. Txobi tanbe, txeia kumesa ta aforsa un poku. Bu sabe tanbe nos ki ta mora na fora, nu ta nfrenta txeu lugar rural si. Nu ta nfrenta txeu lugar rural i logu ami tanbe asi, tipu kel sena li surji mi N ka ta baba gongon, ma toi dja N baba gongon. Txuba dja ben, fladu ma ma txeia sta la Hortolon. Pa nu ben Hortolon dja anos go ma ki nu ta ben oi. Ala uniku kaminhu di pasa, bu ten ki pasa dentu di agu. Ami logu N ta binha mi ku nhas tropa di zona, N ta binha, rapas tudu dja bai. Ami N ben go dentu di agu ta trisa ta trisa pa txiga Hortolon. Logu N gaba perde un par di xinelu. N perde un par di xinelu, nha tropa bira ta ingisan, ta ingisan, ta fla, Nha mano, el bai panha mo, ka xinelu N kunpra nen un simana N ka ten ku el. Kila ki mas duen go. Dueu? Credo, xinelu di 5 kontu N pode fla-u. Yeah. Ba na txeu un par, N fika ku un par la na kasa. Ti na, N skese traze-u kel un par di xinelu pa mi no informason. Yeah. Ti na tene-l la. I es múzika li sta ta ser txeu partilhadu i pesoas, alguns ta bai na arti di komédia ô ta ta goza, otus ta ta elojia, otus ta simpatiza ku bu perda di xinelu, ba ta intende. I i bo, mo ku ta klasifika Mister Botas? É un komedianti, sta más variadu pa pa komédia ô bo é un kantor? Mister Botas li si na kel pontu li N ta fla-u si, ami nha kanal propi é baziadu na umorista. É umorista ma senpri N ta faze umor tudu kuza realidadi. N ka ta inventa un imajinason pa mi faze na umor nau. Un kuza ki kontise ki N ta pô-l na prátika. Tipu na nha kazu li, xinelu bai na txia, mi rivela o. I, i, i ten kontinuidadi di es múzika li? Bu ta promete fans alguns novidadi a volta di es tema ô modi? Tipu, ten kontinuidadi sin. Peranti N ka ta prokura nha xinelu, N ta fla nhos, prósimu ta ben sai. Ô N atxa ô N ka atxa xinelu, ten kontinuason. Bu ta ben konta kel stória, modi otu, otus ver, ta ben ten más verson des stória li? Ten más verson, ten más verson. Nu ba pa komédia, modi ki bo Mister Botas bu kumesa na komédia i bu kumesa ta faze kes vídiu, dja ten sen faze un anu ku kumesa ta faze vídius na na YouTube, mutu pa ladu di umor, mo ki surji es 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 vontadi di faze, foi ke sen grava, sen publika, sen kria un kanal, kontanu li. Mo komédia surji asi mo, ami senpri N ta sukuta, N gosta di umor mesmu mo, N gosta di umor mesmu, N ta fla-u ami omi ki inspirason na komédia ti kai mo. Ti kai tanbe N gosta di pa nu faze komédia juntu. Asi ka mesmu ami N ta xinti propi ma nha sangi kenti pa komédia yo. I tanbe Sem Pressa tanbe ta da-m bon mural na komédia, N ta xinti tanbe. Só N gosta di vídiu pamodi N ta xinti mural. N ta xinti N ta xinti mural. I bo tanbe, bo npanha kel informason na bo tanbe, na kel komédia. N ta kria asi pa nu fazeba un tiatru juntu, ba ta txeka. Kel-la ki N ta kurti. Kel-la é, tudu é pusível, mano, tudu é pusível. Mi oji, txeu pesoas tanbe la na kaza ta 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 kobra-m novu novu tiatru, novu filmi, novu komédia. Mas pa alguns momentus nu ta arma da repouzu i nu sa ta pensa ritorna. Ben ku novus elementus i ken sabi bo pode ser un di kes joven ki pode ben integra na nha grupu di tiatru i nu faze senas interesanti sabendu ma bo é li di zona Tarrafal la di tenda I tanbe N ka fla nhos po Mister Botas Botas é ka un Botas é dos ami ami N sta mi so ami é par direitu N ka ta meste go un pé iskerda go pa nu faze un dupla go pamodi Botas Botas é dos. Direita ku eskerdu? Ami é direitu go. Si nhos odja algen interesadu ki kre ser nha pé eskerda, so pa da-m fala. Go ki é firmi. É, un dja sa ta faze firmi, ah, dja sa ta toma parada di atualidadi na redi sosial, undi ki ten kriolu, sa ta partilha másimu si resenti trabadju. Imajina si ben parse más un ki es forma un dupla. Bo la na kaza si sta interesadu. kontakta-l y ken sabi nhos pode faze un dupla y ten susesu. Nu ta odja ma es kuza di mídia ô internet, kontiúdu sta ta viraliza kada vez más y mundu kriolu sta ta ganha spasu. Mister Botas é más un ki sa ta entra, el ten un, sen faze un anu ki el sa ta entra nes nes mundu. Y mo ki sa ta ser? Sa ta ser dizafianti? Bu sa ta gosta? Sa ta ser u ki bu sa ta spera ô modi? Sa ta gosta dimás, pô. Sa ta gosta mesmu, ami nta sta ditadu, di repenti nta oia mensaji ta entra, mensaji nha vida é partilhadu pa li, é partilhadu pa la, asin mesmu ku kritika ma nta xinti felis si mesmu, mesmu ku kritika ami kritika negativu ou puzitivu mesmu nta lebal na korason ma toi. I Mister Botas é kontador di piada tanbe? Ten algun piada ku ta kre konta? Ten ou ka ten kel ladu di umur di fazi stand up ou sena si? Nau, n ten piada ma mi nha ladu di piada senpri n gosta di fazi algen surpreza. Surpreza. Sempre surpresa, surpresa. Algin txiga na bo pa nsa ku piadas. Ou então ka ten ninhun demo, ninhun storia engrasadu ku pudi kontanu li so? N ten, n ten, n ten. Então kontanu la. Ten várius storia, família. Família, nhos ki gosta di Mister Botas, Mister Botas ata studa, família. Ata studa pa forma na direitu, pa ben xinta na parlamentu. Sima N ta fla nhos, ami ki xinta na parlamentu, N ta fla nhos, serveja na kasa ligadu, bebida na kasa tudu ligadu, família. I pa bo ki sabe ma ten família ki gosta di si grogu kana kana, N ta pô-l na kasa, N ta pô-l na kasa si el ka ta sai pa loja. Misa Botas sta ku nhos i nhos da Misa Botas kel mural, kel forsa pa studa, pa finda ku bon nota, pa forma na direitu, pa ben xinta na asenbleia. Nton bu kre ser pulítiku futuramenti? Pulítiku futuramenti. Rei di Kabu Verdi. Un diputadu, un primeru ministru, bu ta. Nha sonhu, nha sonhu propi é pa N toma lisi di lugar propi. Bu ten es kualidadi pa kila? N ten, N ten. I kal ki era bu maior proposta si bu for primeru ministru di Kabu Verdi? Bom, minha maior proposta é ki kes tudu algen ki ka ta bebe, kel joven ki maior di idadi ki ka ta bebe, N ta da konsedju mas pa nu bebe mas dentu di limiti. Kes ki ka ta bebe bu ta da konsedju pa bebe? Pa bebe dentu di limiti. Abo bu atxa ma kel-li é un bon midida sendo un Kabu Verdi un país ki ta luta i ki ten txeu pulítika ki ta bai kóntra uzu di álkol i bo komu pulítiku bu sta ta ben da konsedju pa kes ki ka ta bebe pa bebe más poku, pa bebe más, pa bebe poku. Pa nu bebe sima modi, imajina u toi mi so koitadu ki ta faze grogu atoi mi so koitadu ki ta sakrifisa noti dentu sol dentu txuba ta faze grogu nu kunpra nu bebe nu kunpra poku nton asi pa koitadu ka panha amasada so di faze rua pa ka ganha. Nu bebe pa nu djuda-l un poku. Bu ta atxa ma pusta na faze grogu ma ta ser un grandi aposta pa dinamiza ekonomia di Kabu Verdi, ka si? Não, sin, sin, un grandi aposta sin. Pamodi kel-la tanbe bu ta oia Kabu Verdi é un país pobri, ta oi? É un país pobri undi ki nos povu ta buska rikeza di tudu manera. Ten otu ta ria, otu ta kel-li kel-la, otu ta kel-li kel-la. Nton tanbe aki no nu ama djuda un poku. I oji kal ki é maior difikuldadi di un youtuber? Li na Kabu Verdi, mo ki sendu sendu bo oji un youtuber, kal ki é maior difikuldadi ki bu ta xinti stanu nes nes mundu? Bom, maior difikuldadi ki N ta xinti, difikuldadi pamodi go abo N sema N ten talentu atoi, N sema N ten talentu, familia ka ta djudau, familia si familia ta apoian ami N sema ami é un primeru youtuber kabuverdianu, si familia ta dau kel power, ta dan kel moral, ami é un primeru youtuber, kel ku N sabi N ten serteza. Ya, nton bu sonhu é ser kada bes más konxidu dentu des mundu di YouTube, leba kes kontiúdu ku ta faze pa ser partilhadu pa pesoas ki ta odja i pa txiga na otus públiku ka simé i pa bu resebe kel apoiu la i pa bu kresce komu Sim, youtuber. sim. Pamodi ta txeu algen ta odja ma bu sta na bon kaminhu, ta txiga na bo ta fla si, ka faze kel-li. É tipu kantu N kumesa na inísiu na YouTube, N ta faze kel kuza li, algen ta fla, abo sta dodu, kel-li, kel-la é bakandesa, é bureza. Otu algen ta txiga ta da-u mural, ya, kontinua ka obi ku boka di algen. Ta inda nha família mesmu fla-m, abo sta dodu, larga di kel bakandesa la, larga di bureza. Nen ka liga-l. Nen ka liga-l pamodi kada algen ten di sel, mo. Kada algen ku se distinu. Gosi di sa ta yenta fursa, sa ta kel kel-la. Gosi di ami, ô imajina li, N kanta xinelu ben na txeu, N obi txeu krítika, mau di nha família ki N ka speraba. N ta kanta bife pa un kel artista, es ka ta da-m mau krítika. N ta kanta bife pa prizidenti, N ka ta da-m mau krítika, ma N kanta realidadi ku mi, es ta da-m mau krítika. Será ki N fadja? N ka sabe gó. Nton bu sa ta ser, bu sa ta resebe txeu, txeu, txeu krítikas a volta di bu trabadju ki bu ta faze, ki bu ta atxa a bazi di umor, bu ta traze bu realidadi, ma pesoas ka sa ta sabe suporta. Mas kazu bu faze alvês kuza pa mal, talvês bu podia tinha un otu, un otu inpaktu, talvês ta ser más, más viral, é si bu Bu sa ta fla. faze kuza pa mal, ta sai di ben, bu ta faze kuza di ben, ta sai pa mal, é si. Bom pessoal, es li é dezabafu di Mister Botas, bo ki ka konxe se trabadju, el ten un kanal li na YouTube, Gran txeu vídius di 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 umor i muzikal, sátira pulítika i tanbe altualidadis ki el ta kaba pa pa brinka ku el i nhos é konvidadu ba konxe si kanal i si nhos gosta nhos partilha i nhos dexa nhos kumentáriu pa faze-l kria tanbe asi komu un youtuber kela talvez é é u ki nu ta spera di públiku kasi kuzas ki nu ta faze pa pesoas sabe reaji sabe partilha i sabe faze kon ki otus kuza otus algen ben konxe pa nu ta faze-l di forma gratuita ka nu ka ta kobra nos públiku nada pa konsumi nton u minimu ki nu ta kre é ten kel bon resepson ka i i bu próximus projetus mo ku sa ta pensa? Nha prósimu projetu dja sta tudu planejadu ya ta ben sai N kre tra-l mesmu dia 14 di fevereru, dia di namoradus é o dia ki N sai ma ningen ka ta sai di kasa é dia ki N sai ma sta la bu kuartu bo ku namoradu si ta konta parti logu ta sta na móvel manda fotu pa li nton bu ta serta ku nha vídiu na youtube kel dia. I falandu em 14 di fevereru, mês di namoradus, i Mister Bota é un gaju romántiku nen pur isu? Ô Mister Bota é solteru ma, solterona, minis. Si dja sta solteru dja txiga na Mister Bota ma. Dja da Mister Bota un xansi pamodi sta solteru. Kal ki é bu proposta pa di 14 di fevereru si parse un dama pa bo? Mo si parse dama N ta ku Ilha do Maio. Nhu sta mai? 2 dia la Ilha do Maio, nu ta parse. Pesoal, un proposta irrekuzável, nhos sta la na kaza, nhos ba ta si nhos interesa pa nos amigu li, nhos manda nhos nhos curriculo vitae pa odja pa e odja kal ki e ta skodje, ou nau? Lójiku, lójiku. I bu múzika kel resenti li, Nha Xinelu E Bai Na Txia, mo ki sa ta ser risibidu? I bu sa ta gosta di forma ki pesoas sa ten ta partilha ou nen pur isu? Nau, sa ta gosta mesmu. N sa ta gosta ku krítika ou ku non krítika, tudu N ta gosta mesmu. I N ta fla obrigadu pa tudu kes ki partilha nha vídiu. N ta kontinua ta partilha pamodi kada vês, dia más dia, ten más novidadi ainda. Logu ki N ta manxe, N ta manxe ku más inspirason. N ta pensa na kes ki partilha nha vídiu, kes ki subskreve na nha kanal. N ta da nhos kel mural di sénpri, nu sta djuntu. Bu tene algun tema ku bu kre revela li si sin a kapela pa minis? Ami nha tema é so surpresa go. Ma N ta ben ku un txerinhu di son a dia a dia, ki sena ki N ta divirti ku el na sosiedadi. Nton danu la. Nton é si. Baka dja pidi N ten ki ta pui Baka dja pidi N ten ki ta pui Puxa rabu pa riba N sa ta pui Puxa rabu pa riba N sa ta pui N a ta pui, N a ta pui Baka dja pidi N ten ki ta pui Baka dja pidi N ten ki ta pui Puxa rabu pa riba N sa ta pui Puxa rabu pa riba N sa ta pui Sa ta pui, N sa ta pui N ka tene 90 N a ta pui N ka tene kex N sa ta pui N sa ta pui ma N sa ta pui. Sa ta pui, pui kuzê go? N sa ta pui, N pui. Minis di gosi ka sai modi. Minis su ka ten dinheru ka ta pui. É kódigu? É kódigu, kódigu. Kel-li é indiretamenti. Kel-li é ingles. Ken ki ka ta fala ingles ka ta intende. Bon, pesoal, nhos ki persebe kuzê ki es sa ta fla, si nhos kre rivela li na kumentáriu, nhos rivela, kazu nau, é kódigu e ta fika en segredu so pa ken ki intende. Ka si, Mister Botas, rapasinhu la di ténda, ka? I la ténda ten txeu jovens asi, kómiku tanbe sima bo? Ya, ténda ten joven mésmu, N ta da mural la pa nha trópa. Tropa puto Yong, el pertense grupo di di Yong, el ki dan bon mural na na youtube la. Oiô mi sa botas, abo kuzê ta txora yo. Oiô, es é xinelo ki nkunpra karu ka baratu yo. Ya ba na txemu, yo ya ba na txemu. El dan bon mural la nha manu, nu sta juntu, é nos di Yong. É bon, é bon é kes maltas ki ta, amigus ki ta apoiau na bus projetus y ta dau mas forsa pa bu kontinua ta faze y y N ta akredita ma bu planu é grandi y bu ambison é txeu. Y di li 5 anu, mo ku ta odja Mister Botas na mundu di di entretenimentu kriolu? Mo di li 5 anu si tudu da sertu, ta odja Mister Bota otu otu joven, bo di flau bu ta odjan ku otu aparensa pamodi na serteza ma N ta muda konpletamenti. Yeah. Alén di alén di tiatru, múzika y pulítika futuramenti komu bu sonhu, kal ki otus anbisons ô planus di Mister Botas? Di li 5 anu ta Mister Bota ku fiu, fé na Deus, si na ku fiu ku mudjer, kazadu N ka sabi pamodi minis di gosi ka kre kasa, ma mi N gosta di kasa. Bu ta kria kazadu? N ta kria. É un sonhu di bo? Nha sonhu, nha sonhu. I bu ta atxa ma bo é un ómi ki ben mundu pa faze mudjer filís i pa ten fidju pa ser filís dentu un lar, tudu kel-la? Nau, mi Deus manda mundu pa N konpo mundu. Pamodi Deus, logu ki N ben, Deus fla, mundu sta dizorganizadu, mas dja N manda-u konpo mundu. N sta li pa nu tenta konpo mundu. Si tudu algen ten mesmu ideia ku mi, mundu ta ser tudu unidu. Algun kuzas ki bu ta kria pa nu perguntaba li pa bu falaba ki nu ka txiga di perguntau ku kre fla? Ali. Ami pode, ami asin ka pode fla-u, ma tudu kel ku pergunta-m go, N ta atxa ma é inportanti yo. Ten algun otu kuza ku kre revela ki bu ta atxa inportanti tanbe ki bu ta kre pa mundu sabe? N ta kre pa mundu sabe un kuza família, mi sa bota stin na katxa xinelu, mi sa bota sta pe na txon, nhos manda-m 10 kilu xinelu pa N pô na pe, 10 kilu, ka ta ba na txon mas, ka ta bai, N ta guarda-m. Nha N kunpra guarda-fatu mas sta vaziu, nhos manda-m xinelu, N sta pe na txon. Bon pessoal, nhos ki xinti solidáriu ku es apelu di nos amigu li, nos konvidadu, nhos sabe, nhos manda es pidi so 10, so 10 kilu xinelu? So 10 kilu, 10 kilu, ka meste txeu. Marka ka meste tanbe? Nau, pa kenha ki ka sabe, N ta fla marka 39 ou 40. Ok, nton pessoal la na kaza, dja nhos sabe, si nhos ta puder djuda nos manu, nhos ta enkontra li na YouTube, na kanal Mister Botas. Tanbê na otus redi sosial, nhos ta enkontra la ku ki nómi ki bu sta na kes otu redi sosial? Elvis RDG Mendes. Na Facebook? Elvis RDG Mendes. Nton nhos pode la manda-l mensaji tanbê i da-l suporti. I kazu nhos krê manda-l xinelu, kal ki é kaxa postal? Kal ki é kódigu, kal ki é enderesu? Enderesu, Achada Tenda, kódigu, modi ki ken ki sabe ta manda, N ta poi númeru di kónta la. Ô N ta kunpra li ô nhos ta manda pa koreiu. É kel, mister. Obrigado. Nós N ta kre estamos tene-u li juntos. más vez y ta fika li proposta di nu faze vídeos juntu, ka simé. Si bu tene alguns ideias, tanbe ami N gosta di jovens ki ta traze-m ideia y dizafius pa nu kria vídeos. Y la na kaza minis sa ta spera y sta un porta abertu li pa pa nu faze humor ô faze komédia, kuzas ki bu gosta. Ya, ya, estamos juntos. Ô no? Nós. One Ya, love. família. Dja nu bai.